U stvari ima baš divan glas. Samo buket. E, da vidiš kako je meni bilo s tobom 5 dana u 2 sa 2. Belih ruža nek bude večno u grobu mom. Samo vetar neka priča tu tajnu života mog. Sanja ću ga noćima. Brate, nisi trebao ovce da nam puštaš, bogozi majka. Neka staro društvo dođe ko nekad davno u kraju mom. Nek se čuje pesma stara, taj zadnji glas srca mom.